8 1 2 3 4 7 6 e 1 2 3 4 7 8 basic e punta rock stop in davanti punta punta dice la volta talon e talon esquerda 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 talon talon 7 8 1 2 3 4 5 5 6 5 6 5 6 2 3 4 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 6 6 7 7 8 6 7 7 8 7 7 7 8 8 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 12 12 12 12 11 12 12 12 12 12 13 12 14 15 15 15 16 qui c'è l'estatto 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 l'estatto